Bujakma to bujakha. Hwnkhe To motamuti 9:30, 10ta bo wngo. Ang jephuru ani boi no nogo tonwi nai hinwi thangwi tongmani. Hwnkhe o AG quarter ni lama go thutai mani le o tom tom thutai khe. Thutai hwnwi ang bachang thai bathakha. Tamo wngkha nai nai hinwi. Amo se borok rok phai ano gari ni tikhlai, gari ni tikhlai ano torko torko baji khaikha. Nwng tani ang dikha chalok, eji chalok. Nwng ang bo torko rwkha, oro borok abo communal wng paikha. Norok oroni local ya, chwng se local, chwng club ni borok se hinwi salo. Hwnkhe aphuru no torko baji wngwi chwng ano yak kisa phai kha. Yak kisa phai hwnkhe ang bo, ang Nwng si bono, si borokno, nwng je club ni borok hinwi sanai na? Bini borok sinio na? Ar nini boi no khe tam tam rok khaikha bo, nini je uansuk. Ani boi ano banchornani phai, ani boi ano banchornani phai mani je bono se yak kisa khanai rok sajagwi paikha. Khanai rok sajagwi thani no bini chain, gold chain tongmani ombo borok sotoni nai paikha ta, so nakha borok no. Khobor ha o khitar khilai bukha, ang abar bachakha. Bacha mansa borok abar ano khitar mo lathi rok bakha o. Lathi rok abar khitar o, amtwi khe char panch bar khitar laikha. Hingkhe aphuru khe ani boi phaikha, ani boi ano banchornani phaimani bono khanai sachikha. Khanai sachikha bukha bwrwi barai nailiya. Ang oro bono kalaijak ha o. Hingkhe aphuru joto bono buna nai tongkha. Hingkhe ang bono kabogwi nakha. Ang kabogwi bokhorok kabogwi hingkhe block khai rwkha. Aphuru joto phai ba sobo sobo jani phai lathi rok Nono. 10 minute se joto bubaikha aphuru. Hingkhe aphuru dada song lama o lai tongwi tongphuru borok nukha. Tinjon dada borok phaiwi se borok help khai se. Borok no bo okra rok no help chai nai kha. Help khai bai gadi hinwi. Amo sa borok rok sao. Jayo na, jayo na, nesha drugs kore roise mono hoi hinwi. Kebo help khai biya. Dada song phai se ta ang kathang tong, ai khai ang ni ang thik tong. Agartala tongnai, tamoni Agartala tongnai cherai rok tabukbo je nokbar rok tongnai, bokno mahai je patimung rok tongkhai jete naiya, oi mane eksate ongoi ne sanani bagwi nini thani tamo message tong? Tama kha. Stop. Yeah. Chwng oro bura tongphuru bo ani yakni bo ani pocket ni phone nai paikha. Hingkhe ani boi ni chain oro tongmani obo soton laikha borok bulai thani. Borok thangkha thangkha oro chain bo thang paikha. Hingkhe boi ni purse gari o tongmani. Oro ni bo rang 10,000 swk tongmani kamai thangkha. Oh, nini mobile le ta Apple rok da? iPhone 12 tongmani. Hingkhe Hingke sadi nini bo boino. Bujakma to bujakha. Hingke bujakmani yagulo ainni bebosta lana bagwi ang ani basa kaisa dorkhasto rwkha thanago. Hingke o thana bini complaint onusare NCC PS o kaisa case register wngkha. Hingke borok kainwi arrest wngjak, je main culprit, kaisa khe wngkha doctor phano bo, ayurvedic doctor, je yak tisanai. Bo khe aro yagulo jonosadharon rok bai bujagwi bo hospital o kalaijak. Hwnkhe aro kaisa no romkha, romwi arrest khai court o hwnkhe ebong bono remand bo lakhon khai khanago. Je tabuk je o jaga bumani jaga emni khe sondeho koi jona rok bo? Oro sondeho to 30 thika 40 jona, je jara mokol baithang bai nuknai rokni kokni mote to jengba football thwngtwi kaisa thwnglai si phone. Auto bai phainai borok bo bu phone, gari ni yakhol phainai bo bu phone, riksa bai phainai bo bu phone, cycle bai thanai bo bu phone, lama twi himwi thanai bo bu phone. Hinkhe biphiyok no bujukma nugwi bobai ma thangna thangkhe bobai no bo sukrukha, bakhani romwi sukrukha. Obono hino oro ki kaisa kaisa gam wansuknai borok hini kwrwi bo de o jaga o. Chini jila rok le aro wngya bole. Cherok bai cherok walai khai, "Oi, ai tangli di," hinwi hinwi bo tongo chini jila rok le. Tamo jeswk sohor wng aswk tei borok ba posu wng sosila. Se bini logi rok aro borok twi tong. Je oro aro tongo 15-20 jona borok. He, je nini charai rokni logi o? Ani charai ni logi o, ani aro kaisa tongo, chini ro abo ginasa tongo. Bo khe bujakliya. Ani se basa bai ani bwsakno bukha. Hwnkhe oro aro bongni je friend tongmani, bobo o somoino bobo phai tongmani. Kaisa party attend khai bo. Hwnkhe bobo nugwi bobo chubana naikha, hwnkhe bobo bujakha. Bobo mokol bai thanukha. Naikha bole bichar to chwng bikha. Bichar o tama khai. Todonto chole tongo. Khai chwng chaitoknai, ang bo kaisa police officer. Ang bo chaitoknai je jara culprit tongthong, culprit bongno chwng jotono romwi khaina bagwi. Oro bektigoto mungsa kwrwi. Nini ani hinani mungsa kwrwi oro. Jara crime khainai to crime khaio. Joto borok to chaya wngya. Tini oro bongni bosongni borok gam tongo, ibo tongo hinino tini ani bwsarok kathang kiphilwi mankha. Tai hinkhe ang chaitoknai je bobishoto obo twi kaisani bwsa bwtwi rok khe ta bujakthong hinwi ang chaitogwi nainai, ang je tongsak. Ani yagulo ta ang obo tei ang siya, tai hinkhe ang chaitogwi nainai ang je pharisak.